Вай тахана динан урхаллехь вовшахкхетта, яьржина хилла йолуш йолу видео тӀехь хьуьжарехь цхьана берех леташ, цхьа хьашт доцург лелош цхьа кӀант ву. ТӀаккха оцу хьокъехь вовшахкхетта, иза хазнех санна чӀогӀа харцахь бина болх бу, я динца, я Ӏадатца, я цхьана, я гӀиллакхаца, я вай муфтиято, вай еш дӀалуш направлени ю, хӀара де, хӀара ма де, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац бохуша, дӀалуш направлениш хуьлу. ТӀаккха оцу направленишца йина нарушениш ю. Цундела вай и хьуьжар дӀакъевлина, коьртаниг хӀун ду аьлча, муьлха хьуьжар елахь, хьуьжар ша коммерческий хьуьжар ю, церан хьуьжар. Вай махкахь хьуьжарш екъалуш ю шина декъе. Цхьайолу хьуьжаршна берашкара ахча а ца доккхуша, тӀаккха Дела шен дуьхьа оцу берашна дӀахьоьхуша, и хьуьжарш а вай паччахь Рамзан-Хьаьжас а, Дала Ӏалаш войла иза, цо массо а агӀор рицкъа а латтош, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас а, цо рицкъа а латтош, Дела реза хуьлда царна, иштта къахьоьгуш хьуьжарш ю. ТӀаккха коммерческий хьуьжарш олу, берашкара ахча а доккхуша, амма цигахь болуш болу хьехархой, низам иза вайца согласовать дой, тӀаккха хьеха мегар валахь, хьеха мегар вацахь бохуша, иштта оцу низамаца хьоьхуш хьуьжарш ю. ТӀаккха хӀинца и йиттина волуш волу кӀант, тӀаккха иза вай муфтиято хьеха бакъо елла кӀант вац, иза 17 шо кхаьчна кӀант ву, я цуьнгахь вай дӀаделла сертификат дац, тӀаккха, следовательно, цара оцу хьуьжаро ша йинарг нарушени ю, цундела вай и нарушениш кхин а цхьацца и санна йолу нарушениш бахьана долуша и хьуьжар вай дӀакъевлина. ТӀаккха цул арахь, муха ду теш цо дина долуш долу хӀума вай хоттахь, цо динарг нийса а дац, хьашт доцург ду, берех лета а леташа, тӀаккха берашна тӀехь таӀзар а деша, вай махкахь цхьа а хьуьжар яц, я хила йиш йолуш яц, я и меттиг цхьанхьа йолуш яц. Ша хӀара санна цхьа лело ца дезаш долу хӀума лелоша, цхьа вон саг хьан ара ца волахь, цул арахь вай дӀаелла йолуш йолу бакъонца хьуьжаршкахь шайн низамехь хьеха а хьоьхуш, дукха чӀогӀа бераш кхиа а деш, къа а хьоьгуш хьуьжарш ю. ХӀинца, тӀаккха цхьа хӀума ала лаьа вайна. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Мадинат чохь волуша цхьа стаг вийна. ТӀаккха цо аьлла: «Ша шуна юкъахь волуш стаг вий-кх вайна юкъахь?» Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, дуьнен чохь хӀумаш эга. Дика дерг хуьлу, вон дерг хуьлу, нийса дерг хуьлу, ледара дерг, гара дерг хуьлу. ХӀинца оцо, и хьашт доцург лелийна хилла волуш волу оцу накъосто бина болу и болх бахьана долуша, вай ца безаш, вайца хьагӀ вайна кӀел хевшина, цхьа хӀума ала гӀерташ, цхьа хӀума дийца гӀерташ болуш болу. ТӀаккха наха а хьажахь, цигахь хӀара дуй, кхин дуй бохуш хабар дийца йиш йоцуша, вай махкахь низам ду. Массо а хьуьжарехь низам ду. Низам доцуш йолу меттиг, хӀинца санна, масала, выявить йина йолуш йолу меттиг, тӀаккха лело ца дезаш долу хӀума лелош йолу меттиг вай дӀакъовлу. ТӀаккха низамаца воцуш верг низаме вало, низам ца лелош верг цуьнга цхьа а хӀума ца леладойту. ТӀаккха цундела вай махкахь 400 сов хьуьжар ю, цигахь доьшу 40 000 сов мутаӀалам ву, къаьсттина в летнее время проводить еш, Примечетский медресешкахь тӀетаьӀӀина Къуръан хьоьхуш меттигаш ю. ТӀаккха беран вон лелаш хуьлу, цуьнга вон ма лела ала дезаш хуьлу, саца ала дезаш хуьлу, Ӏамаде ала дезаш хуьлу, делахь таӀзар дан дезаш дац берашна. И меттигаш яц. ХӀинца и меттиг йоьжна, и вайна гучуяьлла, и санна йолуш йолу меттиг кхин хир юй, хир яц, Дала мукъалахь. Хила мегар доцийла вай, тӀаккха довза а довзийтина, хьашт доцург диллина, оцу кӀантана шена а вай дӀа а хаийтина, тӀаккха церан цӀерачашна дӀа а хаийтина, вайна лууш дерг хӀун дара? Массо а хьуьжаршкахь болуш болу вай хьехархошка юха а тӀаккха боху вай, Ӏилма а, Къуръан а Делан дуьхьа дӀахьеха, шайн дазо а ларде, шайн дазонал тӀех ма бовла. Ӏамош вац иза, уьхуш вац иза, шен цӀа вахийтчхьана ваьлла. Цуьнга лахьа а ца лахьа а, етта а етташ, цунна ницкъ беш, цунна таӀзар деш, Ӏамаде бохуш вац, хьоьга таӀзар де аьлла хьавелла вац и цхьаммо, Къуръан Ӏамаде аьлла хьавелла ву и. Цундела, Дала мукъалахь, цунна вай махкара бахархоша сагатдан ца дезаш, массо а меттехь хаза низамехь хьоьхуш Къуръан ду, Ӏилма а ду, и санна долу хӀума, Дала мукъалахь, вай магуьйтур долуш дац. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.